Ba ji̱ message mi tɔt ɛlɔ̱ŋ mi ciɛk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Tämɛ ɔ wä thiaŋ kä wɛ gua̱a̱k kuɔ̱nyä ca̱ŋ gua̱a̱k mi ta̱a̱ thi̱n ɛ. Kä cä nɛn bä ri̱w na tämɛ kuɔk la wee mal kɛ run waŋ. Dɔ̱ŋ wänɛ ɣɔɔdun kɛ mi bɛ baaŋ. Kä dɔ̱ŋ kä South Sudan tämɛ midnight. Ci nɛy diaal yikɛ tɔ̱ɔ̱c. Kä wi̱i̱ gui̱a̱n mi kä South Sudan. La thilɛ internet ni most of them. Cikɛ alert kɛ wäär mi cäŋ tekɔ kɛ internet ni kɔ la gak kɛ. Kɛ ɣöö kɛnɛ bi ker within 4 or 5 hour. Dɔ̱ŋ bi wä ba kä South Sudan. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔy ɣöö warɛgak ni kɔn gɔ̱a̱rkɛ lur ruac kɔŋ. I̱ tɔ̱ kɛ ɣöö tɛkɛ bun ya käp gua̱a̱mi. Tha̱a̱nɛ plan. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ min ca cäpɛ kɛn. Kɛn the so-called kumɛ. Tämɛ yuɔ̱k kɛ buni. Yuɔ̱k kɛ bɛɛr duŋ UN. Kä jɛn ɛ cia nɛn mɛ bɛ kɛ Puɔl Nam. Bɛ kä Nathɛr kɛ ri UN. Ɛn tämɛ tɛkɛ kuak ti ya naŋ kä Jubɛ. Kuak ɛ tɔ naŋ kɛ kä Pa̱a̱n Ruu. Ala wä naŋ kɛ kä area mi bä a wä ni kä Ruwɛŋ. Kɛ mëë ci tuɔɔk cäŋ ɛ kä Pariaŋni. Ɛ tämɛ tekɛ kɛ kuak ti naŋ kɛ nɛ kɛ rɛy yiër. So naŋ kɛ kä Jubɛ. Ca tha̱a̱ŋ in ya bi naŋ nɛn kä Makal bä. Go̱o̱rä wee yɛn. Ruac nan kual a lat lur ruac kɔŋ. Go̱o̱r kɛn wee nɛ nɛ gal. Ba wee ɛ i̱ wee gal. Ɛ i̱ tɛk ti ca käp dɔr nyin UN, nyin UN wee. Nyin UN mi ci UN kɛ käp. Ma ɛ UN nɔ bi ɛ report. Cikɛ ji̱ Jubɛ ɛ ca̱p. Kɛ ɣöö kɛn tɛ mi ɛ ca lɛl ɛnɔ, kɛn kɛ inaydä. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ lät kä UN, nɛy ti kɔn ɛ lät kä UN, ri̱wdiɛn kɛ general nyin Africa. Tha̱a̱ŋ in lua̱ŋ kɛ kɛ ko̱k. You know? Tha̱a̱ŋ in kɔakɛ kɛ. A jɛn kual ɛ yuun riey UN ni. So ɛ ɣän ni nɛn ɛ yɛn, jiɔn ɛ kɔn mi ti kɛ access cɛ liŋ ɣöö telephone yɛn ca gäk kä lɛr, but kä area Bentiu in dɔ̱diɛn. Mi ti kɛ raan mi tekä Bentiu. It doesn't matter, tɛkä Mayɔm, tɛkä Mayandit, tɛkä Kɔc, tɛ rup kɔni, yɔn yɛ telephone. Rɛy Bentiu mɔ run bɛ yɛri mi a na kac thin la lar yɛ nuɔri. Kɛ wä ni wal mɛ pen ko̱r wä thinɛ. A jɛ ruac nan cɛ lar yɛ mi nan. Go̱r kɛ wä ba kɔn confirm a wä rɛy Bentiu. Ɛŋa ciɛ lar bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Tekɛ go̱r naath ni wän. Tekɛ go̱r naath ni wän. Ɛn tämɛ mɛ ca tuɔɔ. Ɛ ɣöö ba dɔw yɔt ɛ kɛn ɔ. A dɔ̱ŋ cɛ bia General Saif. Ɛnɔ ca jiec jɛn kärɔadɛ. Kɛnɛ wurɛ mi la lo̱o̱ ɣöö bä ciötdɛ lar gäärɛ. Ko ciöt, ciötdɛ kɛnɛ ciötdɛ. Cuali Maluk, Maluk Matai. A dɔ̱ŋ tekɛ ram mi dɔ̱diɛn mi ca jiɛn tämɛ. So ɛn tämɛ ni wän go̱rkɛ wä, go̱rkɛ general mi dee dɔ̱ma̱a̱c mi dee yɔt kä Bentiu. Kuɔl thil general ni wän. Ɛn tämɛ mɛ nɛni lu ruac kɔŋ gɔ̱r ni mi nan ɛ jɛn duŋ dɛni i̱ nöŋɛ kɛn nɛy ti cuali ji̱ Pa̱a̱n Ruu. Ji̱ Pa̱a̱n Ruu dee kɛ bi nööŋ, dee kɛ nööŋ ɛŋu ya naŋ nhial. Ca cäp cu lɛl kɛn la wä lɛl kɛ bööni kɛ UN kɛ. Jiö nɛy diaal kɔn tekä Bentiu ɛn ɛ kɔn ti mi cuŋɛ nuäärɛ kɛl mi la ruä ti ri kɛ gaat nuääri. Ɛ kɛ wä thok yiër gua̱c jɛ lɛr ɔ. Kä kuakɛ tɔ nöŋɛ ji̱ Pa̱a̱n Ruu tɔ ɛ kɛ naŋ kɛ kɛn ɛ kɛ ca thop kɛ nyin UN. No, cikɛ nyin UN. Yɛn gaat diaal ti mi tëë ram mi raan mi Bentiu. Mi dɔ̱ŋ ni gui̱c yɛn tämɛ. Mi tëëkɛ raan Bentiu mi gui̱c yɛn tämɛ. Ciɛ rɛ kä forum ni kun. Bia la̱r rɔ̱dun ɛ ɣöö yua̱tdɛ kä Bentiu kɛɛliw tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi bia ji̱n ilär. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn run wa ba bö. Nɛmɛ by all means. Ba bö run ɛn Bentiu kɛ ɛn lɛr kɛɛliw. Kɛ duŋ kuaŋ ti a jiɛ. Ku la wä kuɛl a la̱r na kɛ wä dhɔ muɔr canɛ rɔ pɛr kɔn nuɔri. Mɛ ŋuän kɛ jɛ mäth ɛ tämɛ ɛ wä ŋäc kɔn ca̱pkiɛn. Mɛn ca dee lɛl ɛ ja̱a̱ŋ ɛ dee ŋuɔ̱ni duŋ 2013. But kɛ ɣöö ŋäc kɔn ca̱pkiɛn la da̱a̱ wa lɛl kɛ mɔ. La da̱a̱ wa lɛl kɛ mɔ banɛ ji̱ ba wee lɛl kɛ mɔ banɛ ŋäc. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ gaŋ ɛn tämɛ. A dɔ̱ŋ ba chemical i̱ dɔ̱ŋ ba kɛ yuɔr kä dhɔr mɛ cɔal lɛr run. Ci mëë ca yuɔr kä Nasir. Ku la wee kɔn canɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. It doesn't matter mɛ bi tuɔɔk run kä lɛr ɔ. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɛr ci mëë yanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wi̱ni kɛ Nasir kɔn Nuääri. Ɛn nɛmɛ jɛn kuël ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö Nuäär mi ken ɛmɛ li̱eŋni wän ɛ ɣöö mɛ lot kɔn ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl i̱ luɔt ɛ i̱ leŋu. Mɔ bi tuɔɔk run kä lɛr ɔ banɛ dhil cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl kɔn diaal kɔn Nuääri ciɛ mëë canɛ cuɔ̱ŋ kɛ Nasir. Kɛ ɣöö di koc canɛ lar Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ jɛn ku la buɔ̱m Nuääri mɛ. Nɛmɛ jɛn ku la buɔ̱m Nuääri mɛ. Nuäär mɛ cɛ lar cɛ rɔ unite ɛ jɛn baŋä yɔ̱ɔ̱t kä. Mäni ram mi tekä kumɛ ciɛ mi naan. Ram mi naan yɔ̱ɔ̱t kä wä run. Cɛ wee I don't care. Ɣän ta̱a̱ kä kumɛ. Kɔn yakɔ a män yakɔ thil luɔt. Ala ŋuäni wee bakɛ yɛl kam information ni. A jɛn kulɛ gua̱a̱n ɔ. Cakɔ jiöni ji̱ ram mi te kä Jubɛ ilɛni jiɛn kä Jubɛ ma ji̱n nyuuri. Mi näk ji̱ näk la Nuäär. Mi ci thil luäŋ kä mi nɛ information ni. Ba bi nyieny kɛ wän tɛɛr. So ɛ ɣän yɛn ɛ kɛl kɛl ci ben tämɛ yɛn ɛ tɔr ci ben te kuɔr te wi̱ci. Ɛ ɣän in tämɛ message ɛmɛ jakä jɛ kä forum ni gan ni Bentiu. Mi tɛ ram mi ran Bentiu mi ŋäci kuɛ tɛk kä message ɛmɛ. A wä run ben nɛ dhɔr cɔal ilɛrɛ i̱ wa ba bo̱ ba bo̱ ba bo̱. Kɛ wä di kɛ wä ca dɛy di kɔn wa no̱ŋ ɛ ruwɛŋ ca kɛ käp ɛ kɛn. Ku la wä kuakɛ tɔ kuakɛ tɔ. Jiök kɛ cäŋ ni kɛl yuɔrɛ thop ɛ duŋ UN. Ɛn nɔmɔ cia käp ɔ a dak piny run. Kɛ ti ci Kuoth wä nööŋ kɔn ɛn nɔmɔ ya käp ɔ kä lɛr ɔ. A thop kɛ run a käm kɛ White Army. Talpon kiɛn ɣöö ya gääm mi nan. Min ɛ jɛn kulɛ jɛn kual lo̱w ɛ bä mal ben ŋɛn nhiam mi nan. Dhɔl ɛ kɔn la̱t te nɛ communication bä wee yɛn rɔmɔ kä ci talpon kiɛn yi wee rɛy. Mi tëë ram mi mɔ raan Bentiu mi ŋäci. Kumä thiecdä nɛmɛ kuɛ jɛ kä jɛ. Kuakɛ tɔ̱ kä da̱a̱k ɛ run ɛ dhɔl. Köl yɛ ŋäc ɛ wa ka̱n kɛ da̱a̱k ni̱n. Ciɛ kui̱ ŋuan ɛ ja̱ŋ dee ŋur mi la no̱o̱ŋ kuak kɛ rɛy ji̱ köör. I̱ cɛ Nuääri cɛ kɛ dhɔl i̱ Nuääri a ti thil luɔt. But canɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Gar Pangak ka gui̱. Ka liɛp kɛ nɛɛkiɛn ɔ. Nuäär ɛ kɛl. Power Nuäär ɛ luny jɔw ja̱ŋ bɛ nɛn i̱ waŋdɛ. Ku la wä message mɛ ciɛrɛ ɛ jɛn message jiö kamɛ yɛ ɛ ciɛk ɛ wä ɛn dhɔr cɔal ilɛr ɛn temɛ li̱pɛ mi ba bo̱o̱ dɔ̱ŋ bɛ kui̱ a to̱n yɛ wäri. We don't know. We don't know. Ba Nuäär ɛ kɛl. Ɛn nɔmɔ bi tuɔɔk kä lɛr ɔ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ciëmɛ ɛn ɛ cuɔ̱ŋ kɛ ŋu kɛ Nasir. Ciɛrɛ jɛ ɛ jɛ ruac ca la̱r kɔn ɔ. Kä ca la̱r ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn tämɛ ci kuɛ ja̱a̱ŋ yɛ dual. Ken yɛn power Nuäär nɛn. Ja̱ŋ yɛ dual tämɛ wee yuni ni ria̱th UN. Wee yuni ŋu, wee yuni bööni UN. Wee yuni ŋu, wee yuni bɛɛr UN. Ɛn nɔmɔ leŋ no̱o̱ŋ jɛ ɛ power. Nuäär power nɔmɔ. A jɛ Nuäär power nɔmɔ. Mɛ canɛ lar banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, yes. Ji̱ ram ɛ ciɛ go̱r gua̱a̱mɛ. A ɣöö ɛ Nuäär one family. Ciɛ jɛn dual kɛ ja̱ŋ ɔ. Jɛn ɣän wee yuni nyin cɛ kɔn ɣöö Uganda cieŋ i̱. Canɛ Uganda yanɛ bi nyuɔ̱th mi jiääk. Kɛ Uganda ci kɔn nyuɔ̱th mi jiääk only kä front line only. Mäni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n internationally. Mëë ci nɛ wä cuɔ̱ŋ thop muk te bi diɛn cieŋ i̱ kä embassy diɛn. Kɛnɛ wä lath ni ɛ birbir ni. Video diɛn ɛ dan mëë canɛ lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca guiy almost nɛ di 200,000 people. Mɛ cɛ wä kä Facebook dee tɛn i̱ almost 3 million people. Ciɛ power an nɔmɔ. Kɛ wä la ciɛ riɛ. 3 million people ya ŋa̱c in te mɛ wä South Sudan kɛ riek. 3 million people. Ɛŋu ɛ Nuer power kɛ wee canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Wen i̱ bär mi ciɛ ciɛɛr ba nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ li̱w. Ɛ jɛ Nuer power ɛnɔ. Thilɛ Nuer power mi dɔ̱diɛn. Ɛn tämɛ a wäri kä Bentiu ni̱n kɔn nyuurä mi ca wär kä ji̱ kɛ wä lar run. Ca guiy mi nan already kɛ satellite. We have that kind of information. A wä gal run babu. Ba Nuäär ɛ kɛl. Wanɛ ben mɛ bi tuɔɔk kä lar run ɔ. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ciɛ mɛ yanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nasir. A jɛn thuɔɔdɛn ɔ. Ma bi tuɔɔk run kä na kä lɛr ɔ. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ciɛ mɛ canɛ cuɔ̱ŋ kɛ ŋu, canɛ cuɔ̱ŋ kɛ Nasir. Kuɛ ca lar ɣöö ŋa̱a̱r kɔn ɛ walɛ. Ca lar kɛn ɛ walɛ bi nɛy thuu. Nasir Defense Force, yes. Nasir Defense Force ba dhil luäk ɛn dhɔr Nuäärä walɛ. Ca lar ɣöö bikɛ li̱w walɛ. Mi ca ɣɔn mi nanɛ kɛn i̱ wäk rɛy cieŋ mëë kua kac lɛ kac. Ciɛ Puɔl Nam kac ɛ kac i̱ Nasir i̱ dee na luny thi̱n, i̱ dee na luny thi̱n i̱ kɛ ɣöö yɛ te security. Security ŋukä? Kä ŋu kuël ɔ ka̱n ni naan ni rɛy cieŋ ɔ? Kä ca Nasir ya bäny kɛ. Ci yɛn ɛ kɔn kuɛ̈r rɔ̱du la mɔc ɛ ka̱cni. Ɛŋot yɛn kɛl cuŋ yɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛl. Ɛn tämɛ kuk lɛ wä wa ka̱n ni dholi ni rɛy cieŋ ɔ. Ɛŋu? Ciɛ wä ni mɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ puc. Ciɛ wä kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. A walɛ wäkɛ yiëë kɛ dhɔl ni rɛy cieŋ. Kä Nasir. Wala wä thilɛ ŋu. Wec Nuäärä jathin. Ci dhɔl lar ɣöö walɛ bakɔ li̱w kɛ ciöt Nuääri. Wala wä ci bi li̱w kɛn ŋärɔɔdiɛn. Kɛn ti yiëëth kɛ kɛ ti kɛ ti tekɛ rim yɛri kɛ. Ciɛ mi cikɛ wee wä kɛ nin cär mi according to their report. Ci nɛy ti cuɔp kɛ wä dhiec cukɛ wä dɔɔth nin. Nuäärɛ wut. Kɛ ɣöö canɛ lar di walɛ. Nuäärɛ kɛl banɛ dhil cuɔ̱ŋ di. Power Nuäärɛ yɛ luny jɔw. Thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ. Yɛn ɛ di kɔn dɔ̱ŋ ken yɛn ruac ca lat ɛ walɛ ken yɛn liŋ ɛ kui̱ kɛ kui̱ ɣöö Nuäärɛ kɛl. Tämɛ tɛkɛ lo̱o̱k go̱o̱mi yɛn mi a wanɛ mɛ nanɛ jɛ bɛ. Tɛkɛ lo̱o̱k go̱o̱mi yɛn mi a gɔ̱rnɛ kɛ ti ca̱r. A jɛn lo̱o̱k go̱o̱ duŋ Nuäärɛ kɛl. Mi ker yɛn ni lɔ kä pär palu. Ɛ gat gua̱l in kä i̱ duɔth jɔw. Nyamal in nya gua̱l in kä i̱ duɔth jɔw. But wä Nuäärä mi cɛ lɛ wee ri̱ŋ ɛ jɔw mi gua̱a̱c cɛ dee wee duɔth ɛ thi̱n nin. La bɛ bɛ bar yɛ ram nan jɛn cɛ kuoth nhiam la bɛ bar yɛ piny. A ɣän ji̱n Nuäär ɛ kɛl. Cɛ tekɛ step ni ti yɛ kuany in tämɛ. Mi kir rɔɔdu ni, mi kir ni get involved into their activities kä Nuäär ɛ kɛl. An tämɛ tekɛ member ti cuɔp kɛ almost 500. Ti car la gua̱a̱k kɛl. You need to be part of those. 500 strong. Ti cuŋ kɛl. Mi ciɛ ji̱n one of them. Cä bi lar wee ci duɔth jɔk gat gua̱l in. Kiɛ nya gua̱l in mɔ. A jɛ logo nɔmɔ ca la raar kɛn ɔ. Mi kini member gua̱n tek thi̱n mi kiri join kä WhatsApp. You need to join it now. Kɛ ɣöö tɛkɛ ti la̱t kɛ kɛn ti go̱o̱r kɛ bä ɣöö bi rɔɔdu wä mat thi̱n. Bi rɔɔdu wä mat thi̱n. Mi tɛkɛ ti go̱o̱r, tɛkɛ ti go̱o̱r nɛ pa̱ny. Including you too. Kɛ ɣöö tɛkɛ ti la̱t kɛ kɛn. Kä guɛy jɛ bä cäŋ nan bikɛ pär raar bi lɔcdun bɛ tɛth. Lät kɛ bum. Te kɔn kɛ nyiri kɔn ti gɔw. Ti ca lat ɛmɔ ca tɛk over kä United States, kä Canada, Te kɔn kɛ ŋuɛ̈ni ti gɔw kä Canada, kä Australia, kɛ dhɔl kɔn kä Europe. Dee man an ner bä, man dhɔli diaal kä Europe. Ɛn te mëë yɛ ka yiër in thɔŋɔ kä Nuer Power. Mɛ cɛ ka yiër in thɔŋɔ kä Nuer Power. Cɛ dhɔl cɛ kɛ moc kɛ moral. Jɛn ku kɔn lɛ go̱r nɔ. So thil mi go̱r kɔn a go̱l kä rɔɔdan. Mi gɛɛr wee banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl a wee Nuer Power. Thuɔ̱ɔ̱dɛ. Thilɛ ji̱ mi, thilɛ mi naŋ kä ji̱ go̱lä. Gɛɛr wee cuɔ̱ŋ kɛɛl ciɛ mɔɔri. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ gɛɛr. Ɛ? Okay, very good. Very good. Tɛ ram mi a ci riet, aiwa, very good. Tɛ ram mi a ci kɔn moc kɛ information mi tɔt mi a wanɛ mɛnɛ. A wee kɛn buɔni ti kɔn ca käp. Kɛ buɔni bädäk. Yes, kä cɛ ku gɔaa loŋ. Jɛ Nuer Power nɔmɔ. Whatever ma te rɛy buɔni da̱ŋ bädäk tɔ. Ɛ Rial, ɛ Dɔmai, ɛ bɛr UN, naŋɛ kɛ kɛn diaal. Ɛ bɛr UN, ɛ Rial, ɛ whatever, ɛ kä naŋɛ kɛn diaal, yäŋɛ kɛl a ci jiɛn. Kuɔ tɔr nuɔ̱ŋɛ kɛ ji̱ dhɔaar cɔal i̱ Ruweŋ, pan Ru, I mean. Ɛ kɛn ji̱ Ruweŋ. According to our information. Kɛ ɣöö wa ba dɔw ba wä yɔ̱r kä Mayɔm. Mayɔm ɛ ca kulɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö ca wee Nuäär. Nuäär ciɛ raan South Sudan. Ɛ? Nuäär ba da̱a̱k ni yɛ. Ram in la pɛrɛn. Kɛ ɣöö ji̱n. Nɛmɛ ciɛ tok ja̱a̱ŋ nu ga̱a̱r. Ciɛ ɣöö wuni te, wuni Nuääri kɔn te rɛy, tin te rɛy Jubɛ cikɛ, cɛ bä kän yiëë na. Biɛ i̱ cɔl i̱ ji̱n pɛrɛn kiɛ ciɛ ji̱n pɛrɛn. Rɛy wecdu. Rɛy wecdu. Ɛ rɛy wecdu. Ca kulɛ mɛ li̱eŋ wi̱i̱ ŋa̱a̱n ɛmɛ. Ca nɛn ŋä Nuäär. I̱ ba i̱ cɔl i̱ whether ji̱n pɛrɛn kiɛ ji̱, ciɛ ji̱n pɛrɛn. Ɛ duŋ government. Kä wa ji̱n gat wec. Cia kulɛ mɛ li̱eŋ wini nɔmɔ. Ɛ? Cia mɛ li̱eŋ ni. Ciɛ päli ja̱ŋ. Mi ji̱ ram pay ben. Ruac la nɛy ɛ. Jɛn ɣän ca gɔ̱r wan wä tɛk kɛ buɔ̱ni da̱ŋ bädäk ti ya käp. Ti wa wä kä lɛr. Te rɔɔd naŋ ni dɛy kɛnɛ kuan. Ti ba kulɛ wä näk a Nuääri. Ca wi̱cdɛ ni a kulɛ moc kɛ bɛr UN. Ɛ ja̱ŋ. Ɛn tämɛ kɛ wä ya ŋuak wä käp. Ca wee in tämɛ ba lɛr ba bo̱o̱run rɛy gua̱a̱mä kɛɛliw. Okay, a waŋ. Kä mɛ pay bo̱kä Nathɛr kä ka thi̱n ɛnä. Ma jɛn ta̱a̱ ko̱r yɛn te kɔn ko̱r. Whatever mɔ ba lɛl ɛ ba lɛl. Ɛ ko̱r. Te ni kɔn ko̱r. Mɛ canɛ lar walɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Thil ja̱ŋ. Wala kɛ ɣöö nɛmɛ mi ca rɔ̱diɛn prepare nikɛ ti ɣöö pay. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ kɔn naŋ ni̱n thilɛ riɛk. Bɛ kɔn naŋ ni̱n. A cuarɛ bia diɛw ɛ ɣöö i̱ walɛ mi cɛ kɔn buɔ̱ɔ̱r i̱ dɔ̱ŋ i̱ cɛ cua̱c in buɔ̱ɔ̱rdan. No, nɛy ti ca rɔ rialikä kɛ more than 20 years. Bɛ ni̱n bɛ kɛ naŋ cuarɛ diɛɛr. But in the end, ja̱ŋ cɛ bi nhɔk kä South Sudan nan ram mi ca te thi̱n ɛ ɣöö ba cɔl i̱ ja̱ŋ cɛ bi nhɔk kä South Sudan. Okay, jɛn nɔnɔ tämɛ wa i̱ buɔ̱ni tha̱a̱du tha̱a̱ŋ in kɛ i̱ kua i̱ naŋ i̱ jäl kɛ ni kɛ chemical i̱. Dee kulɛ päl wä la nyin ŋuk känɔ. Ku la wä wä dee ben mi bi tuɔɔk runɔ. Kɔn wäri diaal banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɛr. Ciɛ mɛ canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nathɛr. Riet ɛmɛ jɛ lar yɛ mi ji̱ ram mi tekɛ ben, mi ji̱ ram mi tekɛ kɛ friend mi raan ben tiɛw yɔn yɛ kään tämɛ kɛ telephone jiön yɛ tɛ mi a bi tuɔɔk kä lɛr runä. Ɛnɔ. Mi tekɛ wec mi ba kɛ wä cop thɔŋ mi. Mi dee raan yɔr rup kɔn ni dee raan yɔr kä ma yɛn di dee raan yɔr wini ɛ kɛ yɔt. Ɛ kɛ jiök kɛ tɛ mi a bi tuɔɔk cäŋ runä. Nɔmɔ jɛn mi thi lär nɛy yɛ kɛnɛ wä mi kiri Nuäär ɛ kɛl mi kiri ni jɔny. Nuäär ɛ kɛl movement. Ciɛ movement mi ciɛ nyin dee ni ɛ. Ŋa̱c jɛ Nuäär la wan a kuɔt jiäk run. Tim diɛn mi ken yɛn i̱ jɔny. Jɔnyɛ. Ku la wä go̱n ɛ yio̱w da̱ŋ dhieec. Tɛ mi a bi nɛy kɛ wä lɛl kɛnɛ. Mi dee rɔ lot a dee nɛy moc kɛ yio̱w da̱ŋ dhieec. Go̱n nɛy kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti, ni̱n da̱ŋ rɛw ti. Deri kɛ ka̱m nɛy ti kɔn la leader kiɛn. Deri kɛ jɛ kä message ni, deri kɛ cɔl, deri nɛy ti kɔ̱kiɛn deri kɛ cɔl. Tin dɔ̱ŋ ci cuɔ ŋa̱c wä kɛ leader kiɛn ɛn tämɛ. Jɛ nan dee lar yɛ ɛn kuɛ tɛm mal. Okay, okay. Ca message du nɛn. Ji̱ ram mi naan go̱o̱r wä bä ji̱ cɔl, bä ji̱ cɔl right away. So ɛn ɛ jɛn ɔ. Ɛn bia tɛm mal mi tɛ ram mi dee yɔt kä lɛr a yɔt kä Bentiu kɛɛliw. Lar jɛ kɛ mɔ bi tuɔɔk run ɔ. Ɛn bia tɛm mal ɛ jɛn go̱o̱r wä Nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr power. Thilɛ dɔ̱diɛn. Thilɛ dɔ̱diɛn. Thilɛ dɔ̱diɛn. Nɛmɛ ci duŋdan wä thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ga̱r kɔn ca rɔ̱diɛn jakä di ci thil luɔt kä Jubɛ thilɛ riɛk banɛ kɛ ji̱ one by one. Ɛn kuɛ niɛn kɛ mal, kuɛ but kɛ mal, kuɛ bak kɛ mal.